En el silencio más profundo de la noche, cuando todo parece perdido y la fe tambalea entre los escombros del alma, la voz de Job se alza, no con soberbia, sino con el cansancio de quien ha tocado el borde del sufrimiento. Él mira a su alrededor y ve a sus amigos, hombres que dicen hablar en nombre de Dios, hombres que creen tener las respuestas para su dolor. Y con un suspiro lleno de ironía y tristeza dice: ciertamente vosotros sois el pueblo, y con vosotros morirá la sabiduría. Job 12:2. Sus palabras no buscan herir, sino revelar una verdad profunda. Hay momentos en los que quienes menos entienden son los que más opinan. Job está solo, rodeado de voces que lo juzgan, pero su fe, aunque desgarrada, sigue viva. Él sabe que hay cosas que solo se comprenden cuando el alma ha pasado por el fuego. Yo también tengo entendimiento como vosotros, no soy menos que vosotros. Job 12:3. Es su manera de decir: no necesito que me expliquen a Dios, porque lo he conocido en el dolor, lo he sentido en el silencio, lo he encontrado en la pérdida. Sus amigos hablan de teorías, pero Job habla desde la herida. Él no busca ganar una discusión, busca sobrevivir a una noche sin respuestas. En su corazón hay una mezcla de rabia, tristeza y reverencia. Es como si dijera: no me hables de fe si nunca has llorado hasta quedarte sin voz. No me hables de esperanza si nunca has sentido que Dios te abandonó. Porque hay cosas que solo se aprenden cuando todo se rompe, y aún así decides seguir creyendo. Job empieza a reconocer algo que trasciende el entendimiento humano. Dice: en su mano está el alma de todo ser viviente y el hálito de todo el género humano. Job 12:10. Esa frase no es solo poesía, es una rendición. Job está diciendo que aunque no entienda su sufrimiento, aunque no vea propósito en sus lágrimas, sabe que su vida no está fuera del control de Dios. Está diciendo que incluso cuando parece que el cielo está cerrado, Dios sigue sosteniendo el aliento de cada criatura. Qué fe tan real, tan cruda, tan desgarradora. No es la fe de quien ve milagros, sino la fe de quien no ve nada, y aún así elige creer. Job comprende que el silencio de Dios también habla, que la ausencia aparente también enseña, que la fe verdadera no se demuestra cuando todo sale bien, sino cuando todo parece perdido, y aún así se dice: creo. Tal vez tú, esta noche, te sientes como Job. Tal vez hay algo dentro de ti que grita, que no entiende por qué el dolor no se detiene, por qué Dios parece tan lejos. Tal vez estás cansado de orar sin recibir respuesta, de creer sin ver resultados, de esperar sin señales. Pero escucha esto: aunque no lo veas, aunque no lo sientas, tu vida sigue en las manos de Dios. No hay noche que Él no haya contado, no hay lágrima que Él no haya visto. Y mientras tú piensas que el silencio es abandono, Dios está trabajando en lo invisible, preparando algo que tus ojos aún no pueden comprender. Job no lo sabía, pero mientras él hablaba desde su dolor, Dios lo estaba escuchando. Y esa es la esencia de la fe: hablarle a un cielo que parece mudo, con la certeza de que hay un Dios que nunca deja de oír. Esta noche, deja que estas palabras te envuelvan. No necesitas entenderlo todo. No necesitas tener fuerzas para seguir. Solo necesitas permanecer, respirar y recordar que hay un Dios que no ha soltado tu vida. Tal vez hoy no veas respuestas, pero verás propósito. Tal vez hoy no haya consuelo, pero hay promesa. Y si el alma se derrumba, si ya no puedes más, quédate tranquilo, porque en medio de tus ruinas, Dios sigue siendo Dios. Él es el que guarda el aliento, el que sostiene la fe, el que no olvida a los que lloran en silencio. Job lo entendió en el momento más oscuro, y tú también lo entenderás. Porque incluso en la oscuridad, Dios sigue siendo luz. Incluso en el silencio, Él sigue hablando. Incluso cuando todo parece perdido, Él sigue siendo tu esperanza. Job continúa hablando, pero ahora sus palabras son fuego y verdad. Ya no se defiende, ahora revela. Habla del poder insondable de Dios, de su grandeza que destruye el orgullo de los hombres y humilla a los sabios. Dice: con Dios está la sabiduría y el poder, suyo es el consejo y la inteligencia. Si Él destruye, nadie puede edificar. Si encierra a alguien, no hay quien le abra. Job 12:13-14.
Job no está acusando a Dios, está reconociendo que su voluntad va más allá de la comprensión humana. Él ha visto cómo los justos caen y los malvados prosperan. Ha visto cómo los fuertes se quiebran y los sabios se confunden. Pero aún así, en su quebranto, Job no maldice. Job observa. Mira la realidad con ojos abiertos y dice: Él priva del entendimiento a los jefes del pueblo de la tierra y los hace andar perdidos por un desierto sin camino. Job 12:24. Job está diciendo que todo lo que el hombre cree controlar, todo lo que cree entender, puede desaparecer en un instante si Dios así lo permite. La noche es larga, y en su silencio resuena el eco de estas palabras. ¿Cuántas veces también nosotros, como Job, hemos sentido que todo se derrumba? ¿Cuántas veces hemos querido controlar lo incontrolable, planear lo que solo Dios puede decidir? Pero cuando el alma atraviesa la oscuridad, es ahí donde comprendemos que no hay sabiduría humana que se compare con la divina. Job no habla desde la resignación, sino desde la revelación. Ha aprendido que Dios no se mide por los resultados, sino por su soberanía. Que la fe no es un contrato donde todo sale bien, sino una rendición donde todo puede doler, y aún así seguimos creyendo. Él dice: Él aumenta las naciones, y Él las destruye, ensancha las fronteras de los pueblos, y los dispersa. Job 12:23. Con esto, Job nos recuerda que el mundo está en las manos de aquel que lo creó, no en las manos del hombre. Y mientras los hombres se esfuerzan por entender el porqué de las cosas, Dios simplemente obra. No necesita explicar, no necesita justificar. Su silencio también es respuesta. Su demora también es enseñanza. Su distancia aparente también es amor. Esta noche, mientras el mundo duerme y el alma se retuerce entre preguntas, deja que esta verdad penetre tu espíritu. Dios sigue siendo sabio, aun cuando tú no comprendas sus caminos. Él puede romper para reconstruir, puede cerrar puertas para salvarte de algo que no ves. Puede permitir el dolor para que descubras una fe más pura. Job lo comprendió cuando todo lo que amaba fue arrebatado. En su oscuridad encontró una luz que no venía del sol, sino del alma. Tal vez tú estás viviendo tu propio capítulo 12. Un tiempo donde Dios parece destruir más que construir, donde sientes que todo se apaga y no hay dirección. Pero si puedes mirar más allá del caos, descubrirás que incluso en el dolor hay propósito. Dios no ha perdido el control. No importa qué tan silencioso parezca el cielo, Él sigue siendo el mismo Dios que sostiene el universo, el mismo que sostuvo a Job cuando ya no quedaba nada. Así que, en esta noche, si tus lágrimas son tu única oración, si tu voz apenas puede pronunciar un «ayúdame», no te preocupes. Dios escucha lo que el alma calla, y aunque el dolor no desaparezca hoy, su presencia será suficiente para que resistas. Job entendió que la sabiduría no está en saber por qué sufrimos, sino en saber en quién seguimos confiando. Y esa es la lección más poderosa de este capítulo, que incluso en la ruina, la fe puede ser un canto, que incluso en la oscuridad hay un propósito escondido, que aunque todo se derrumbe, Dios sigue siendo Dios. Y cuando no entiendas nada, cuando no sientas nada, recuerda esto: su silencio no es ausencia, es santidad. Su misterio no es crueldad, es amor que aún no comprendes. La voz de Job no se apaga, se vuelve más profunda, más cargada de una sabiduría que nace del sufrimiento. Ya no está hablando solo a sus amigos, está hablando al universo, está hablando a cada alma que alguna vez se sintió confundida ante el silencio de Dios. Job dice: Él descubre las profundidades de las tinieblas y saca a luz la sombra de muerte. Job 12:22. En esas palabras hay una revelación que solo se alcanza después de haber caminado por la oscuridad. Job entendió que Dios no teme a la oscuridad, porque Él mismo la domina. Nada está fuera de su control, ni siquiera el dolor. Él puede hacer que la noche más oscura se convierta en el principio de un nuevo amanecer. Pero ese amanecer no siempre llega rápido, a veces tarda, y en esa espera es donde el alma se purifica. Job lo vive, lo siente, lo llora. No está frente a un Dios de distancia, sino frente a un Dios que observa en silencio para que la fe se haga real. Porque la fe que nunca fue probada no sabe lo que vale.
En cada palabra de Job hay una mezcla de desafío y reverencia. Él no está maldiciendo, está intentando entender. Pero mientras habla, su espíritu empieza a percibir una verdad que sus amigos no ven, que la sabiduría humana se derrumba frente a la voluntad divina, que por más que el hombre busque explicaciones, solo Dios posee la totalidad del conocimiento. Job lo dice con fuerza. Él quita el entendimiento a los príncipes de la tierra y los hace vagar por un desierto sin camino. Job 12:24. Es su manera de decir que todos los caminos que el hombre construye sin Dios terminan en la confusión, que la mente más brillante se pierde si no tiene luz divina. Y esa luz, aunque a veces parezca apagada, nunca desaparece. La noche sigue siendo testigo del diálogo entre el dolor y la fe. Job se ha dado cuenta de algo que cambiará para siempre su historia, que Dios no está limitado por el sufrimiento, sino que lo usa como herramienta, que incluso lo que duele puede ser parte de un plan mayor. ¿Cuántas veces también nosotros, al igual que Job, hemos querido escapar de lo que en realidad nos estaba formando? Queremos respuestas rápidas, consuelos inmediatos, salidas visibles. Pero Dios, en su sabiduría eterna, trabaja en lo invisible. Él no solo mira nuestro presente, Él ve lo que seremos después de atravesar el fuego. Job no lo sabe aún, pero su historia no terminará en ruina. Su fe, ahora forjada en oscuridad, será el testimonio de que Dios puede restaurar incluso lo que el mundo considera perdido. Y mientras el polvo del sufrimiento cubre su rostro, sus palabras resuenan como una profecía. El Dios que permite la prueba también prepara la redención. Y aunque no hay consuelo en sus labios, hay verdad en su voz. Él no está vencido, está siendo transformado. Su dolor no es su final, es su proceso. Esta noche, mientras las sombras se alargan y el alma busca sentido en medio del silencio, la historia de Job nos recuerda que la fe no siempre es luminosa. A veces es una llama pequeña, temblorosa, que apenas sobrevive al viento del dolor. Pero esa llama basta para mantener viva la esperanza. Porque incluso en la oscuridad, Dios no ha dejado de ser Dios. Y cuando el alma cree que ya no puede más, Él susurra en el silencio: yo sigo aquí. El silencio pesa, y las palabras de Job comienzan a tomar una forma diferente, más madura, más penetrante. Ya no es solo un hombre que sufre, ahora es un alma que comprende. Job mira su propia ruina y en medio del polvo empieza a percibir algo que va más allá del dolor, el misterio de la soberanía divina. Dice con convicción: Él derriba y no se edifica, aprisiona al hombre y no hay quien le abra. Él retiene las aguas y todo se seca, las envía y trastornan la tierra. Job 12, 14, 15. Es una confesión de poder, una rendición ante la magnitud de un Dios que no se puede controlar ni cuestionar. Job está diciendo que no hay fuerza humana que pueda resistir la voluntad divina, que lo que Dios permite tiene propósito, aunque ese propósito duela. Y en esa comprensión, su alma empieza a descansar, no porque el sufrimiento haya terminado, sino porque finalmente ha aceptado que el control nunca estuvo en sus manos. ¡Qué poderosa revelación! Aceptar que no todo lo que se entiende se debe explicar, y no todo lo que duele se debe evitar. Job reconoce que el mismo Dios que da, también quita, y aún así sigue siendo digno de alabanza. Él no está negando su tristeza, pero está reconociendo que hay una sabiduría en el dolor que solo se revela a quienes no se rinden. Su mirada ya no es la del hombre que exige respuestas, sino la del siervo que empieza a entender que a veces Dios enseña más con el silencio que con las palabras. Con Él está la fuerza y la sabiduría. Suyos son el que yerra y el que hace errar. Job 12:16. Esta frase rompe la lógica humana. Job entiende que incluso los errores, las caídas, los tropiezos forman parte del mismo diseño divino. Nada se escapa de su mano, nada sucede fuera de su propósito. ¿Cuántas veces nosotros también hemos creído que Dios se equivocó con nosotros, que las cosas salieron mal, que todo se salió de control? Pero no hay caos en el reino de Dios, solo procesos. No hay casualidades, solo propósitos disfrazados de prueba. Job, desde su desierto, está diciendo al mundo entero: aunque no entiendas, confía.
Aunque no sientas, permanece. Aunque todo se rompa, sigue creyendo. Porque la fe no consiste en ver lo que Dios hace, sino en confiar en quién es Él. La noche espiritual de Job se parece a la nuestra. Oscura, larga, pesada. Pero mientras más oscuro se vuelve todo, más cerca está la luz. Dios está haciendo algo en el alma de Job, algo que no podría hacer de otra forma. Está purificando su fe, despojándola de todo lo superficial, transformándola en una fe inquebrantable. Una fe que no depende de bendiciones, sino de convicción. Una fe que no necesita pruebas, porque ya se ha probado a sí misma en la oscuridad. Esta es la enseñanza más profunda de este capítulo. Dios no se equivoca. Aunque el dolor parezca sin sentido, Él sigue escribiendo una historia más grande que tú. Job empieza a percibirlo, a sentir que algo se mueve en medio del silencio. No hay voz, no hay consuelo, pero hay presencia. Y eso basta. Porque cuando el alma llega al punto de rendición total, cuando ya no pelea contra el propósito divino, es cuando empieza la verdadera restauración. Esta noche, si sientes que estás en el mismo lugar que Job, sin respuestas, sin dirección, sin fuerza, escucha su testimonio. Él fue despojado de todo, pero nunca perdió lo esencial, su fe. Y por eso, aunque estaba rodeado de ruina, seguía sosteniendo su alma con una verdad eterna, que el Dios que permite el sufrimiento también promete la redención, y esa promesa, incluso en medio de la noche, sigue brillando. Señor, en esta noche oscura donde el alma tiembla y las fuerzas parecen agotarse, ven y siembra tu paz en medio del silencio. No busco respuestas, Padre, busco tu presencia. Como Job, no entiendo el porqué de muchas cosas, pero confío en ti, aunque mis ojos no vean y mi corazón no comprenda. Tú eres el Dios que sostiene la vida, el que guarda el aliento, el que gobierna sobre las aguas, la tierra y las almas. Si tú cierras, nadie abre. Si tú hablas, la creación entera calla. Hoy vengo ante ti con mis ruinas, con mis dudas, con mis heridas, y las dejo a tus pies. Tal vez no puedo cambiar lo que vivo, pero puedo decidir no soltar tu mano. Tú eres mi refugio cuando todo se desmorona, mi consuelo cuando el dolor se vuelve insoportable, mi luz cuando la noche parece eterna. Enséñame a aceptar tu voluntad, incluso cuando me rompe. Enséñame a confiar, incluso cuando no siento nada. Porque sé, Señor, que detrás del silencio hay propósito, y detrás del sufrimiento hay transformación. Padre eterno, en tus manos está mi alma, como está el alma de todo ser viviente. Tú ves mis lágrimas, aunque las derrame en la oscuridad. Tú escuchas mi clamor, aunque no pronuncie palabras. Toca mi corazón esta noche, Dios mío, y hazme entender que no necesito tener el control, solo necesito creer que tú lo tienes. Quita de mí la ansiedad, la desesperanza, el miedo. Revísteme de fe, de esa fe que no exige explicaciones, que simplemente se rinde y dice, hágase tu voluntad. Dios de Job, Dios del silencio y del poder, dame la serenidad de aceptar lo que no puedo cambiar, la fuerza para soportar lo que no entiendo, y la sabiduría para ver tu mano en todo. Que mientras el mundo duerme, mi espíritu descanse en ti, que mis pensamientos se apaguen y solo quede tu voz, suave, profunda, eterna, diciendo, yo sigo aquí, y cuando despierte, que mi alma recuerde esta verdad, que aunque la oscuridad dure toda la noche, el amanecer siempre llega, porque tú sigues siendo Dios, incluso en las sombras. En el nombre de Jesús, amén. Padre eterno, Dios de la noche y de la aurora, aquí estoy ante ti una vez más, con el alma desnuda y el corazón cansado. Hoy, como Job, me encuentro frente al misterio de tu voluntad, intentando comprender lo incomprensible, sintiendo el peso del silencio que a veces parece más grande que mi fe. Pero en medio de este silencio, el alma aprende a escucharte de otro modo, porque aunque mis ojos no te vean y mis oídos no escuchen tu voz, sé que estás aquí, en el susurro del viento, en el latido que aún me sostiene, en el hilo invisible que me une a tu amor. Señor, esta noche no vengo a pedirte respuestas, sino fortaleza. No vengo a reclamar alivio, sino a encontrar propósito en el dolor. Quiero entender, como entendió Job, que incluso en la oscuridad hay sabiduría,
que incluso en la pérdida hay presencia, que incluso cuando todo se apaga, tú sigues siendo la luz que nunca se extingue. Si mis lágrimas son el precio de mi crecimiento, acéptalas como ofrenda. Si mi silencio es el lenguaje de mi alma, recíbelo como oración. Tú que revelas lo oculto y sacas a la luz las sombras de la muerte, enséñame a no temer las tinieblas. Que mi espíritu encuentre descanso no en las respuestas, sino en tu voluntad. Si debo caminar por valles de sombra, hazme sentir que no camino solo. Si debo soportar noches largas y frías, recuérdame que el amanecer no deja de existir solo porque aún no lo veo. Padre, te entrego todo lo que soy, mis heridas, mis dudas, mis temores, mis intentos fallidos de entenderte. Rompe en mí lo que deba romperse, sana lo que deba sanar, fortalece lo que deba resistir. Haz que mi fe no dependa del resultado, sino de tu carácter. Quiero poder decir, como Job, aunque él me mate, en él esperaré. Y mientras esta noche cubre la tierra con su silencio, que tu espíritu cubra mi corazón con tu paz. Apaga el ruido de mis pensamientos, calma el fuego de mis ansiedades y deja que mi alma se quede quieta, sabiendo que tú sigues en el trono. Que cada respiración sea un acto de fe, cada lágrima un recordatorio de que aún en el dolor no he sido olvidado. Dios mío, gracias por no soltarme, incluso cuando dudo. Gracias por quedarte, incluso cuando no te entiendo. Y si esta noche mi alma no puede cantar, que al menos aprenda a descansar en ti, porque no necesito ver el final del camino para creer que tú me llevas hacia la luz. En el nombre poderoso de Jesús me entrego, confío y descanso. Amén.